Kole ke hufanga whakatapu ko osa nā whaki, kai ata mua ke hua te whaihaki I whakamama. Ko hao lockdown I tā wini, pea ko pehe ni tai nimi, ku iau ki taimi ke hua te. O ai uhinga ku hao koe o hu mai tai nimi, ko osi foke e whiri, pea oku tonu koe utawhaaki ko toa ke tau pelu la ki he whahai ko kuini. Kia te au moyanga ku sio o kou kore atu auia ke tau loto taha kakai ke toe lau vouti. Oku ikai pe ke utu iau koe vouti koe na lau koe vouti na ton. He koe fotu koe he lau, kai ngofua hato campaign ke huki loto he fo I aho koe taimi koe na whai ai hakwane ai vouti e fia ua ko ia ka na kei pea hui kai ngofua ke nofo hata whakawhofonga o kau he whiri I he whaianga whiri he time ko whaiai whiri ka na kusio hi whauia he u tāna o hake na ikai ke maa peheanga koe whiri pea kou pehe auia o totonu ke toe lau whakalele e whiri ia ke mahino o ku ikai pe ke utui auia ki he vouti kone ke he lau kone whiri na toko osi. Iai pe me ai au tatao o ku ikai ke utui auia o ku toa se misisika o ku ikai ke utui o ku toa losarine o ku fie ma uia ka ingatonga ke tau e tau mooni mo tau totonu fie ma uia na eanga fe ai te ki ai ke lau mai e me ai ko os float mai a niu tau ia. Pe aku sai pe ia ka pa o ku maue ai me a o ku mahino o nau mau ka o ku maa. Ke te au me anga ko e ku sio ke he vouti ko e vare pe he kai ke nau kore ke to e sivi e vouti ko te kotoa pe ufia. O ka mata pe ia me I tonga tapu uluaki ua tol whani ma o lere hatu ai a tonga tapu. O ku tonu ia ke toe sivi, ke toe ahi e vout ko ia, ke mahino o ku maa mo tonu ai ngā ue koe na whai ke vouti. Na aha ke ane uhu pe au whakakaukau ke upelu la o taktaha lere a ene mea. Kai I he konga hok I a te au o pehe mai ka te au no. Is something fishy in this one. Is something going on in this one. Pea oku to tonu pe ia ka inga tonga ke tau o hake ho tau re o ki o lunga ke to e sivi ai whiri. O hake o sivi ka te katoa pea lau ka atoa ka kai kona na whiri pe oku mahino oku mooni. Pea ka pau oku mooni whawhitai ka sioma. Peka pau o koe ngai tā mere ai, o tonu ke toi whiri. Oua ai ke nau ke ompe, o ai ke lohi haki ki tau toro, kakai koe kawaware ki tau toro. Pea koe ua ke ai whakatotolo, I mo ta whaakona o kutu ua I koe, a kau tu tau ataina. Pe kuanga whewhe, ai rerenga, o kuiai e mea, there is something is going on in there. Pea o kutonu ke area e mea ko ia ke mahino ka pau o ku toa ka lasko pea o sai pe ka pau ma ai fonga o whai aki. Ka kia te au, o ikai ke utui ana e toa misika, o ikai ke utui ana e toa mateni, o ikai ke utui ana e toa losarine. Kai, o ikai ke utui au ki ai. O ku koukore au ia ke tau loto taha e se misisika, pea mo mateni ke tau o hake ho tau re o mo lea kakaiki o lunga ke toe lau e vouti. Pea kumi ha kakai falala anga ke na uo mai o lau e mea koe na ke mahino o ku mo oni. Ai o ku mo oni e lau koe na. Ko hai e tui atu ke nau mea o ku nau whakakaukau I mai he. Na e tala foki kai ke toi ngofua hataha ke no whai anga whiri. Nau siot na o mai foi tāna ke nofo pea tata fue fe anga whiri ke ia e pea leleia. Ha urewa a māteni mo mea o whai e whakaongo mo talangofua. Ka na uat pena tolo nofo whai anga whiri o kai ke hame e kovi ai. Pea tala he kai ke toi wha campaign o kai ke ngofua. Kei campaign pe pure angai a tanu hala pe mo mea I he lolotonga koe na
o kulolotonga whai e ngā ue ki he whiri. Ko hi ngā whoko e nau campaigni ke tohi e kakaia nau tolo. He? Pea o ku tau whie mau ke tau hanga tuku ki langi. Ai tau mea koe ni o whai koe ni. O ku fuu tae whe unga. Ai mea koe ni o ku hoko. He? Pea o ku ikai ke tonuia ke pehe. He? Pea ku hange koe ni koe vote ka la paha neongo na e maalunga ai hai koe ni. Lan mata. But it's not good enough. He? Ko toko wange o tupu kona pie mai la paha o hardly ke believe ia. O ku whekumia, o ku angai ke whakatotolo ia, ke mau. He kai ke hanga e la paha ia tuku wange a lan mata ke tōki laro. Pea koe a koe peka lan mata ka paune ke heka tui ka sea aus. Pea ni ku lava lele pea lan mata ia uki loto. Ka ngahi mea koto kotoa peo tonu ke ta wako ai pea koe ai o ku kore at ke aki mautolu. Se misisika. Mo māteni ke mou ofa mai o hake ke toe sivi. Ke toe sivi katoa, tāki katoa mai vouti, mo mea katoa koia. O mai ke sivi, whaka auririki ke mahino, o ku mooni. Nā pehehe ki pure anga koe niko haware ki tau tolu, ke nā wō mai peo ai maha nau whoi tūtuni pa tau tui at ki ai. Ia, o ku tonu ria ke toe whiri, hakure katoa whiri ki o lunga, o toe sivi, whaka auririki, ke mahino pe o ku mooni pe ikai. Pe ka omile vai sivi ko ia o ku mahino mea ko kuola mai ai, pe tau tok tak taha pelu la lewa. O whai e tau, o ki he taha aki koe taha. Ka kua pau ke tau pelu la i whaunga totonu. O ku tuu koe he taini mi, o ku ngari vale, ai anga koe o e whiri koe na e whai mo anga hono lau, o ku mahino le vai ai mea, koe siokita, tau whehia, i he mea katoa ko ia. Pea koe uhinga ia o ko whehea o totonu ke toi sivi, ke toi whai e vouti. Pea ko hai koa ni whakawhi ao ki pulotu mo unga. Hoki tua re o tisia Samisoni na ahu e wewe iho nutu. Ate wewe tāpuni ake ho mo ngutu, he koe haware ki mautoro, he? Ko au koe anga e kutui o kutotonu ke toi hakure e whiri ki o lunga. Hakure o veteviteki ke tau sio ke ai o kumuoni. Pea kua pau ke o ata hakakai he ongo tafa aki ke nau tautu o whai e mea ko ia ke mahino kumuoni. He ko tu atonga te nimi ko ia tae whalala anga. Pea o kutotonu pe ke hakure ke mahino o kumao e mea ko ia. Pea ko e mea pea o ko kore ata ki moto se misisika mo māteni mo ki mo tolo kotoa pe ai kau whafofonga. O ku mauloto ki mautolo ai kakai ke toi huke ai vouti. O whakatotolo i pe o ku mooni koa ai mea koe ni o whai pe ko hangai fo i whao pe o whai. He? Pa ko iai ko mea ko huma lai vea te hetai nimi o ko kore atka ki mautolo ka whafofonga o arewa te tau li tau veri pa o te tau whakarangolong ka tau kume tau totonu pe o ko kore atke a mautolo koe a mautolo kakai o mauloto ke te hakure vouti. O hako sivi e ngahi whiri ko te kotoa pe pe a whakatotolo i atu mai nau ngahi a meke kona o whai mo ake ki olunga ke whai mo o tauarea e rewa mea ko ia ke mahino o kuia ho tau loto pe o tau whie mau ke o mai mo o nika tau tolu, o ka ke tau whie mau ke na o mai pe o lohi aki ki tau tolu pa tau tō at ke nau tolu ke nau mea kuk tala mai, Pe a ko iai o ko kore at ke tau tolu ka atoa ai patoa, o te tau loto si i ka tau whie mau ke hakure ai vuti, ke kume to tonu ai tangata, mo i kakai he oku i kai pe ke utu iau ki ha fo i whiri koe nea sivi koe nea mea koe ni kai. Kai ke pe ke utu iau ka fo i mea ki ai. Na lele hake ke upehe ke tu waka tau peru la. Pa koe au maini ke ahoni ko lotonga lockdown ni ko jaha mea whai. Pe au ta au tifu ke mao hoko ata mai o ko upehe ke toi hakure. Hakure e whiri koe nei tonga. Ke mahino ia o
pe oku mooni pe i kai. Pea koe mea pea o kou humahe ahoni o kore atu mo ka ataki, ka tau kore, ke tau tokolahi, ke toi hakure vouti. Toi to'o hake o whiri, pea siri furifurihi, ke mahino pe oku mooni ai mea talamai pe kai, na oku tanu ata ha wharukunga hingoa ha feitu, pe oku totongi paanga e ata ha ihi he feitu, ke o koe mea kau tonu ke whakatotoloi ko te kotoa ke mau. He e koe, pea koe mea koe ia, tau tuku pe tau toi whiri ki langi he awhio e pe o tuai mea ko te kotoa. Ka oku i kai peke utu ia o toa se misika. No, not in my life. Pea oku i kai ke utu ia o toa mountain. He? Neongo no whakatau tanke whiri tahe kau tama koe na. Koe taimi koe na e whakailo e mea pehe, pea na e mo ua. Koe ni i ka i whakangofua pe ia heki pure anga koe ni whainga mea koe ia. Ke whai pea oska pea whakatotolo ia, koe kakai koe na una huko whaina toko niko na upaanga me whi ia. Na kau foi paanga foi na ula mai puli anga ke fai ake na nau campaign ko finga i koe ke ona tu hapatoa ka moilo patoa sai pe ia o te motoka moto ki ai ko afie va se ova me lang ko me pe tau fe mau ke hakure ke mahino pe oku mooni oku tonu e fili pe ikai pe ka paureva e ai atu oku mooni pe ai me akoni ku mau ko ni pe tau fa malo le vai ka tau pelula ka tau popo ke pure anga ko ni pakapaurewa oku ai atu oku ikai pe oku tonu ke o mai ki nau tolu ke ave ki he feitu o tonu ke alea i ke ai he koe tau fie mau ai pure anga fai tonu ko mea tau fie mau o koe ke tau fie mau e tau tola pure anga hala ko tau loto ko toa ki tau ai pure anga fai tonu ka ko ia oku ikai pe ke te tui au ia ke foi mea koni oku mea. Oku lau koe ni ke pehe oku ikai Koe ke neti hulu kape tui ta wake. Moni pe ia o ka haapitu ku hau ni kake ilo. Mo hopo ta utu koe mea tau fie mau ai eke ai totonu. Kai ke tau fie mau tato haloi mioi. Koe mea tau fie mau, ka pau oku nau lava he pure anga, koe lava totonu, fair enough. Mau accepted. Ka koe nitu e taini miu, fie mau ia ke hakure whiri. Kono moni aku hakure whiri ia ke mahino pe oku mooni. Ai umea koe na oku lau koe na pe kai he, kai pe ke utu ia uia, oku mooni ngahi mea koe na oku lahe umea ia, kai ke utu ia oku toa lo sarine. No. Oku i kai ke utu ia ki ai. Oku ia e something facing ia oku koe. Oku ia e mea hoko i loto hena, oku i kai ke tau mau. Tau fie mau ke kume tau mooni, kume tau totonu, pe aku pau ke tau whai mea ngāue koe ke maua e mooni, Koe mea pia ko kore he ahoni, ke tau hu ka pau mo ilo hifo, oku mo totonu, keep your mouth shut and do the right thing. O te mote humai mato whakapoto mai he mea koe ni, he koe ke mau fie maa mato mo whakapoto whalangarea koe na. Fie maa mato ke hakure votigi o runga ke whiri, ai kakai pe na e moone na vot ko ia pe kai, ko mea fie mau. Koe ke fie mau ke humai koe ia o whai meha ko ho whakamatala koe ke neti. Hakatoan ko mo peito whakamatala ki ai, koe me to tonu ni a mau tau mau fie maa mato ke hakure ke maa moone, okay? Pea koe mea pea o ko fie mau ke hua tua he ahoni o ta whaia te whakamama, ke toi hakure he whiri, ke mahino, ka pau o kulungia patoa, that's fair enough. Ka kolope, koe mo o nia mo totonu, Okay, o whalahi atu whamalo atu heni ki a te koe ki eua. O ko sioi whangeu ki i whaiwhaha ki longoa a pehe ko niua mo eua. O kai ko o se whiri. Eua mo niua. Ko e whainga katoa pe ki hele lei whakalukufua mani. Ko niua ko eua ai pe. O kai ke toi ke heke. Pea ko mahino le vai ai ko osi. Pea te guai toi ai ke whelau ake pe heu whakapone mo whamea ikai. Ko e whainga katoa pe ki hele lei whakalukufua ma a eua. Pako ena ko i kuna a Daniela.
mo tu kwa ke ala tatania la fa no fatongia ko to ni ki mo tol mo hete mo ilo le vai a hono ke he ko na ko mo o si ilo o ston pe ke mo ilo le ai ke me ko ya tatania la to ni at ka ewa pe mo si o le vai pe ko hai o mo lo to ko ke ho kwa te ene firi ko me ke fai pea ko ia ko wha malo lai hat kat ki motol ka inga niwa mo ewa si lava e tau whai whiri pea ko ofa lai hat ka ki motol ke le lei whakaloku fua pe ma tau tolu. Tua ofa eke atu. Bye.